Nyob zoo peb tsoom phooj ywg na, lub sij hawm no muaj lwm uas kiag tuaj txog rau ntawm kev loj no, kuv los thaij ib co paj rau peb saib na. Twb yuav txog tshiab hnub no hnub 26, 25, 25 yus hli na. Ces lawv tab tom muag cov paj no rau noj peb caug na. Tab sis xyoo no muaj kab mob los txog, lawv cov paj no ntshe tsis muaj pes tsawg tus yuav lauj. Tam sim no nyob rau tias peb thaj tsam no thaum muaj kab mob los txog rau lawm na, ces lawv coj lawv cov paj no tuaj paj rau ntawm no. Zoo nkauj kawg na, peb saib na. Zoo nkauj na. Muaj kab mob ntiaj teb no tab sis tso rau peb teb chaws no dua thiab. Yog ntawd lawv coj cov paj no tuaj paj rau peb sawv daws saib. Paj no tsis paub yog paj dab tsi na, kuj tsis paub thiab na. Ces hu tias paj no yog tas zoo nkauj kawg li. Hnub no muaj hauj lwm tuaj txog thaj tsam no, es pom cov paj no zoo nkauj heev, los thaij rau peb saib na. Paj zoo nkauj na, tsis hais ntxiv thiab os, cov paj no ib uas tias ib tawb ib caum ntawm no ces ho ntau nyiaj li lawm. Ib caum ntawm no muaj nyiaj caum thiab lawm. Muaj kab mob ces tuaj ntawm no es npog qhov ncauj zoo xwb na. Ub, cov paj no zoo nkauj li. Paj no zoo nkauj li. Paj tsi li. Zoo nkauj kawg cov paj no. Lub xyoo tshiab no paub nej pom li cas kuv mas hnov ib lub xyoo tshiab tsis pom muaj nuj nqis li na, tsis pom paub tias noj peb caug na. Muaj kab mob ntoo thwv los rau rau, tsis paub tias yuav noj peb caug yuav noj tshiab cas. Twb sib ntsuas xwb, tsis kam mus yos deb na. Yos los qhov ncauj na. Saib paj no zoo nkauj li. Peb teb chaws Nyab Laj tam sim no mas tsis paub noj peb caug li na. Nom tswv txwv tsis pub tuaj coob ua ke thiab, tuaj yuav tsum npog qhov ncauj thiab. Ces kuj ua nqaij noj, peb caug noj los tab sis tsis kam tuaj coob ua ke na. Ces tuaj tsawg ke, tuaj tsawg noj peb caug xwb tsis muaj kev lom zem na. Ntawm peb saib no xwb na, ib pliag los kuv mam tso rau peb saib dua. Ntawm no lawv kuj paj mus cov paj ntawm no. Cov no cov paj zoo nkauj na, cov no tab tom tawg xwb na, cov no tsis tau txog sij hawm tias ib tej lawv thiaj tias tawg paj tas na, cov paj me me tsis tau nthuav na. Cov paj leej twg pom los nrog kuv saib na, peb sib pab saib. Ok na, lub xyoo tshiab ces paub nej, kuv ces lub xyoo tshiab xyoo no tsis pom muaj qab hau ntau na. Tsis tau muaj qab hau, tsis cia siab txais ib lub xyoo tshiab li. Xyoo no na, nyaj tsav heev. Tuaj ntawm no tuaj nrog tias lawv tos ib co haum lawv qaum teb los no na, tuaj ces thaij ib pliag rau peb saib, yog leej twg pom los nrog kuv saib na. Yog zoo no los pab kuv đăng ký rau kuv txhua tus phooj ywg.